e o tātou tatalo. Ia mālie upolo ngutu ma mawhauwhonga o mātou loto I lau whawhonga lo mātou atua o lo mātou papa malena te tongi ola ina I mātou. Amene. O se matua e teitaina I tātou mai le tusi sa whaitawina mai le whengainga fau e vangalia Luka I lona tau mua au te fia whaongaina se vaenga o le whai upo e tolus furuma le lima e whai Matua. E afio ifo le nganga paia I lunga I a te oe e faamalumalu I fofoi I a te oe le mana o le Silisili ese. O le mea lea e taua ai le tama paia e whanau mai o le alo o le Atua. E fio ifo le nganga paia I lunga I a te oe e faamalumalu I fofoi I a te oe le mana o le Silisili ese. O le mea lea e taua ai le tama paia e whanau mai o le alo o le Atua. O le Manatu ao le isi lua vai aso e amatatu le asal nei o lo faapea lo no faitawina o le Natura o le Atua wa fio mai. The nature of God, the God who comes. O le Natura o le Atua wa fio mai. O filfilia tus faitau e lua mai tus faitau o le vai aso nei e au mai ai se whamatalanga ma se whamamanga e a ngai I le Manatu ao lea o le lua vai aso o le Natura o le Atua wa fio mai. The nature of God, the God who comes. Tele Natura o le Atua o lo whamatalaina I le tuspaia. O ia o le Atua foa. O wana ia foa ina le langi ma le langi ma mea o tumu ai. E o lava I le tangata na whaia I le Atua I lona whatusa. Ma o lo whamatalaina ai la le Atua o le Atua foa. O ia o le Atua e iai. Ma o le Atua foi na te sila fia mea umalava pe o na moli mauaile fai salamo fai mai a fai o te alua I le langi o iai lava oe. A fai o te fofola so moenga I se oli o iai lava oe. A fai foi e fai mo au a pa au o le tae au ma o no foi turu inga o le sami e tai mai au I le lava mea e loa au. Ta ofi mai foi a te au I loa au tau matau. O le Atua na te sila fia mea uma, o le Atua na te awai mea uma. O ia o le Atua fai malanga. O le Atua sa fai malanga malona nu o Israelu. E na o ana whaasao loto ina mai la tau mai le polonga sa iai ai kupito. A le isi lua vai aso mai le asal nei. Wa o mai ai le tus faitau aso. Le Manatu ao e faapea o le Natura o le Atua. O le Atua wa fio mai. The nature of God. The God who comes. O lona winga, e leo se Atua e tau mamau, ma le tangata. E leo se Atua foi nao na wha paepa I lona mamalu wha le Atua, o ia o le Atua Silisili ese, o ia o le Atua mamalu, o le Atua e maualunga, ma mamau le mea fio ai. Fōlinga mai o le anganga o le Manatu Autu o lo whamatala I nai se
atua e le nofo I lona mamalu, ma lona Silisili, ma lona maualunga. A o le atua e sau, the God who comes. O le atua e faali mai. O le atua e mili tino mai faatasi ma le tangata ma le lololangi ao na ia fai. E le ngata o le atua ua mili tino faatasi mai ma le lololangi ma mea na ia faia ma le tangata na ia faia I lona lava faatusa. Ai o le atua foi ua liu tino tangata mai. O le ao te tele leo le winga o le Manatu Autu, o le Natura o le atua afio mai, the nature of God, the God who comes. E leo se atua e nofo I o, ano nofo ata I nei, a le atua e mili tino fatasi matatou. Mai fōringa mai o tala e lua ia sa faitauina ma le tala leo ua au mai ai le filfilinga o le Matua o lo manino ai le anganga lea. E fio ifo le anganga pa ia I lunga ia te oe. E faamalumalu I fofo ia te oe le mana o le Silisili o le mea lea e taua ai le tamapa ia e whanau mai o le alo o le atua. Folfolanga lea na momoli mai ai le agelu o kapilielu le feau mai le langi ia Maria le taupou Nasareta e tusa ma le moli mau le apostolo Luka lea sa tatu faitawina. O le folfolanga lea, o le folfolanga e whaamatala ai le fio ifo o le atua I le lololangi. E ala I lona lavalo pele I lona whanau mai I le taupou o Maria. O le wala lea, ma le whaalinga lea. A o le folfolanga foi le whataunu ai. Ia le valo anga le profeta o Isaia lea na tatou faitauina mai le whengainga tuai. A wau a whanau mai. Mo I tātou le tama o foina mai mo I tātou le atali. E lona ua le malo ingoa o ia o le Silisili o le faipule o le atua malosi o le tama o le whamavau o le ali o le file mu. O le fesili e fia tuli loa a whaiua finangalo le atua mamalu o le atua paia ma le atua Silisili e afio mai le lololangi. O le fesili la, na le mafuanga wala ai o na afio mai le atua Silisili ma le atua mamalu I le lololangi. Na le mafuanga wala ai o na afio mai. Tolu ni mafuanga tāua e fia whasoa le launga nei e nei a faamalumalu ai ai tātou le winga o le Manatu ao lea, o le Natura o le atua afio mai. The nature of God, the God who comes. Momoa, wa afio mai le atua I le lololangi, ina se I fai le whaalelei ina o le tangata na ia whaia I lona lava whaatusa pa ia. Ma le tangata na whaia le atua I lona le lei. O ringa mai o le tala lea I le amatanga ma le whawhanga o le tangata. Ina ua uma o na whaia le tangata ma whai uma mea uma na whinanga lo ai le atua o le whawhanga. O na whamatala le tala o le tusi o kenese whai mai ua sila atu le atua I mea uma o na whaia whaauta foi ua matua le lei. Ua matua le lei. O le tātianga nā tātia ai le atua le whawhanga atoa
ma le tangata na ia whaia o le tangata matua lelei. Ai peita. Ina ua le aule. Ina wale aule tau ma whainga le tangata ina ia tū mau i le matua lelei leo wa whaia ai e le atua. Ma fuanga leo wa leanga ai le tangata. Ma ua pa ua ai le tangata. Ma le mafuanga leo le afio mai o le atua i le laulangi. Ina iana toe whaia le lelenga mo le tangata. Oro ta ua i le whaasala ina e le atua o le uruai tangata ma le ngata. Ina ua whai e le atua le whaasalanga o le ngata. Ma o lo whaamatala ina le ngata o le tia apolo. Ia ona whai ei le atua le folanga nei o te whaatupu ina le whita ngai ia te ulua ma le whawhine o lau whanau foi ma lana whanau. Na te tui mo momo ina lo ulu ao oe te tui mo momo ina lona muri vai. Ma o nana mata ai le anga lea. Ma ua le tu mau le matua le na whinangalo ai le atua i le tangata. Ona o lea ua tupu le whitanga i lea. O le mafuanga mua lea o le Natura afio mai o le atua. The God who comes. Le mafuanga lea wala i ona whinangalo le atua e tu uolo na maamalumalu na Silisili ese. Malona mawalunga ai afio mai. Ma ua vea ai lo na afio mai o se vaenga o Natura o le atua mo le tangata. Ina se toi whaile le lenga mo le tangata o na ua whaaleanga ina ele ti apolo. Whai ua leanga le tangata ilo na vaa ma le atua e leo le tangata e mawhaina na toi whaia se le lenga i le vao ia ma le atua. Ai nao le atua e mawhaia na toi whaafoi le tangata i le matua le na whinangalo ai le atua mo ia. Nā se fōwhanga fōu e mawhaia na whaia le atua e maua ai le tangata le lenga o lo whinangalo ai le atua. Le mafuanga lea nā lai ona afio mai le atua i le rolangi e ala ia Yesu Keriso ina se I whaise le lenga mo le tangata. Mafuanga lona lua o le Natura afio mai leo le atua po the God who comes. Ina se whaia se faamalumalu mo le tangata. Taltonunga o tuspaia whai ua angasala le tangata ma ua tui le tangata I le atua o le whamatala ina leo le mea tau o le angasala. Ua tui ma fuli tua le tangata I le atua o le winga leo le upu angasala. Ua sala le anga le tangata I lona vafenga iai ma le atua. A ola ina sala le anga le tangata I le atua e manao mio na whaise whamangalonga. Ma I le whenga intuai o le awala o le whamangalonga o le osta ulanga o le tangata I le atua. Ai peitai. E le ngafatia e le ola whaita ulanga o le tangata. Ona maua se whamangalonga mo ia. Talana whaita wina mai le whenga intuai le tusi o Isaia o lo whamatala ina ai. Ia le vaitau o le nofo polonga. Vaitau o le angasala o le nu. Ma le vaitau foi lea na alia e ai le whea au e winga I le Mesia afio mai. E nā te toe whaia ia le whamangalonga. Nā te toe whaia le lenga. Mana toe whaafoi le nu I le mea whinangalo ai le atua. Nea lana fola ai le fio mai o le Mesia. A wāua whanau mai mo I tātou le tama. Foi na mai mo I tātou le atali e lona ua le malo. E ngoa foi o ia o le Silisili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whavavau, o le li o le file mu. E na ua tusi paulo I le
e kalesia I Roma ona faile Paulo I le kalesia I Roma le moli mau e faapea a wāwanga sala tangata umalava maua le o I le mamalu o le atua. Ua tau ami tonu ina foi I lona alofa tunoa I le tongi ola e ia ke riso Yesu. O le ua tu ina mai I luma e le atua o le tau langa mo anga sala I lona toto. O le Mesia na valo ia mai le whenga I toai e pēnta ua le profeta o Isaia. Ma ua whātau no ina I le whanau mai o le pepe e a wala mai le saunia e le atua e fio mai ai le whamanga longa mo le tangata sala. Ma fuanga leo le fio mai o le atua I le lolangi e ala I lona lava alo pele pe ona fola ina I amalia e le angelo kapilielu ina se yosi le taulanga ma le pona mo le whamangalo ina o anga sala le lolangi. Lo manino I upu o le valo anga Isaia o le Mesia valo ia. O le whaalinga lea e le na o le Mesia. A le whaalinga lea o le atua Silisili. O le whaipule. O le atua malos. O le tama o le whavavau. O le ali o le file mu. O le whamatala ina lea o lo whamatala I Isaia. Le Mesia valo ia lea. O lo whamatala I le ngangana e whamatala ina ai le Mesia o le atua. O le atua Silisili. O le whaipule. O le atua malos. O le tama o le whavavau. O le ali o le file mu. E le nao se Mesia la e sau e whai le whao le tanga a o le atua leo wa afio mai. Na te whaia le whao le tanga molo na nu. A muia tātou, malo tātou wolanga sala. A wai ui so tātou aunga vale, ma so tātou lenga fatia, tātou te whai ai se le leinga mo I tātou lava. Tātou te whai ai foi, se wha manga longa mo I tātou lava, a muia I tātou. O wha ali mai le atua mawalunga, ma le atua mamalu, ma le atua Silisili I lona lava alofa tunoa. Ma lona lava matua li lei. Ma lana lava mi o tonu fa le atua. Na te whai ai le leinga ma le whamanga longa tu mau mo I tātou o lana whanau. Ina o tusi Paulo I le kalesia I Efeso ma whamatala e Paulo I le kalesia le alofa tu no le atua e ala I lona alo Yesu Keriso o na whai mai leo upo a Paulo o ia o Yesu Keriso lea ua tātou maua ai le tongi ola I lona toto o le whamangalo ina o anga sala e tusa ma le o loa whaulai o lona alofa tu noa. O tātou maua ai le tongi ola I lona toto. O le whamangalo ina o anga sala e tusa ma le o loa whaulai o lona alofa tu noa. O le tongi ola ma le whamangalonga na whaia Yesu Keriso le alo o le atua ua whaia ono le whaulai o lona alofa tu noa mo I tātou. O le mafuanga lona tolu o le Natura afio mai leo le atua ina sei toi ta tala le ola whaavavau mo le tangata na ia whaia. Pa moenga leo le atua na ia whaia le tangata I lona whaatusa malona le lei. Ina ia mafuta tu mau le tangata ma le atua. Ai peitai. Ona ua leanga maanga sala le tangata ua tapunia foi le mafutanga tu mau lea. Leo lo ta ua le ola whaavavau.
A le alaua moli maule apostolo Ioane Aua ua faapea lava o nā alofa mai o le atua I le lolagi. Ua iau mai ai lona tali e toa tasi. Ina ia le fano. Ina ia le fano. Tangata e fatuatua ia te ia. A ia maua le ola e faamavau. Mafuanga lea o le afio mai o le atua I le lolagi. Le ngata ina faile le linga o le tangata ina waleanga. E le ngata ina faamangalo ina le tangata wang sala. A ia ta tala le ola faavavau mo tātou. Le winga leo le moli mau le apostolo Ioane au faapea lava o nā alofa mai o le atua I le lolangi wa ia au mai eilo nā tali e tō tasi. Ina ia le fano. Ina ia le fano se tasi e fatutua ia te ia maua ia le ola faavavau. O le moli mau tutu leo le finangalo o le tatu atua na mafua ai o na tuuolo na mamalu malon silisili ese malona mau alunga. Ai afio mai le lolangi o tangata ola. Ina ia vea le angasala maleoti e leo le mutaanga o le tangata na whaia I le atua I lona whaatusa. E leo le angasala maleoti le mutaanga o le tangata na whaia I le atua I lona lava whaatusa. O le moli maua le apostolo o Paulo a wao le oti o le totongi leo le angasala. A le ola whaavavau o le mea fōa I fua ina mai lea e le atua I lo tātou ali o Keriso Iesu. A wao le oti o le totongi leo le angasala. A le ola whaavavau o le mea fōa I fua ina mai lea e le atua I lo tātou ali o Keriso Iesu. Mafuanga leo le afio mai o le atua I le lolangi. Ina ia whaia le lenga o le tangata waleanga. Ina ia faamangalo ina le tangata wangasala. Ma ia toe ta tala le ola faavavau faatasi mai ia. Mo le tangata o faamangalo ina o no rona alofa tunoa. O le finangalo le atua ina ia maua I tātou. O tangata na whaia I le atua I lona lava faatusa pa ia. Le ola e whaavavau. Pamo e moe leo le atua mole. Whainga o le tangata I lona whaatusa. Ina I tātou maua le ola whaavavau. E leo le angasala ma le oti le iunga. Le ola whaavavau whaatasi mai Jesu Keriso. O leo ana whaia le tongi ola. Mo I tātou o tangata angasala ma le leanga. Tātou iai le vai taure nei o le whai unga o le tausanga e tātou te tō Manatu ai ma mawhau I le la sanga leo le tua fio mai. Wa le vai taure nei tātou te wha Manatu ina ai. Le wha tino ina e le tua o lona fio mai. Ma lona alofa tu noa wha ali mai. Malona mili tino whaatasi ma le tangata leanga ma le tangata angasala. Mana saunia ai le whao le tanga mo I tātou. Mafuanga lea walai ona whaali e le atua e ala I le agelu o kapilelu. Ia le whamoe moe mo le whanau mai o Iesu Keriso I le neila rolangu. E fio ifo le nganga pa ia I lunga ia te oe. Faamalumalu ia fo ia te oe le mana o le Silisili ese. O le mele ta uai le tama pa ia e whanau mai. O le alo o le atua. E o tātou te tālo. Mātou whalongolongo ma le manino I le whaalinga o le alofa tūnoa. Ma le whaalinga o oe le atua o le na whaia I mātou I lo lova whātusi. Ma loa lofa na e
tu ua ai lo mamalu ma lo silisili esi. A ua e fio mai e na ia faia le lelenga, faia le whamangalonga. Ma toe ta tala le ola whaavavau mo i mātou. Ia mātou o ma le nganga whaafitai. E tusa ma lo wanga le lei mai mo le tangatanga sala. O au mātou ta talo ela i lo lo suafa Yesu. Amen.